Jakong ni paing ko rasir kep arni arlong juhu anim ni hang ni rep bamon po bamon pia song kachilar lapen ingdenging ko rai hini mahangkit hek arni borjan borman tia do wana long mesen pen paman pon. Alon production na hin pen online reels kachipati hilowing akang hon pu kachipati pon ung ikiron pon. Patumi ni paing ko rasir kep arni jakong achiklu 21 number Borjan constituency angkang Barman tiar long chuhu ani maduwan along ni hang ni rep bamon po bamon pia song ingdeng ing ko rahini mahangkit hek arni kitalon pon lapenar puta meka chilaramai paman pon jai meka teng pen adap por phai kep susi apor malom pen karlitang atuma phan chikimwa jai mek ding pon lo adun thu bamon po bamon pi ke pahai ke bat uwa jok ar puka chilara phan by election aron pen pathi konsi banging koi su se bamon puatum kilik chipati dunlu lapen bang puatuma phan si ar pu pathi ponlu lapen bang pharu su se bamon po bamon piatum ballot paper pen si jok ponlu lapen ki ong nai dilau janasor kolom tibung pen si pak thongkep raner kep pen mai puar pu chipalong ponlu adun thu tom singing ti pak tripli pen kongchun bangar pu chipalong dunlo apen bidia sing terang rap chun bang lapen rajan sing kru dun mai phu lapen dihin rembang sarthi rongphar labang phowatu maphan chipahai dun thega pot man peng ki do karbi poho pen archu ponlo lapen labang suwa song ningkan ki thoma phan si pathik ponlo ki jut siang deng ingkoi rai hini mahang ki thek arni kitalon along mai chari pon Dhon sing rong pila pen si rabdun mate aluhi pachini ke japon sar sing timung pen si mai ing ni pon lo lapen aluhi sar po man pen ke chitong dun tiri pi pen kongchun bang ken sing kiling pen chitong dun si mesen pen mai pachun pon lo mor manthi pen abirta hai sing Inglong North East Inglong News nangle tum adak bormanthi ahabar along neritum anim bamun po bamun pi nilip nirep nihang laso a committee atum me ke dopon along nangachi tongdun nanglitum press media phan aprangsi kardom paji reglo lape nanglitum phan akero pipon lo nanglitum labangso social media pen an sose nelitum anim sitame kidam tang an sitame nanglitum pachi thang pon bom lo lasi ke bang jilang an sitame nanglitum an sose e nang pachet thang pipo posi ning thepar lo lasi nelitum neli central committee arlong chiu anim chun bang hoi pen ningarong lo je nelitum anim sitame nelitum nilip nihang kedo bamun po bamun ki doan atum sitame mithang asai pen chenglok nelitum kaching room nangji lapen mail meeting ke do nai lapen nelitum kosong si kilik pon nangji ma mane pirthe along sai mokha kosong si ki claim pon ke dam pon dun nangji ma laso teng pen ki claim ke dam pon pen ki pachun thekapot nili aprangsi nilitum pu nihang nirep bamun po asong atung phan akiro pipon lo athe alang litum jong si kai ke sitame nilitum anim pen danglok nilitum tadukawe hisorat mate rata phan ahir jumi nangge hang pi alang litum ajoy ni pensi piniar ni nelitum ani malong proy rapet hisorat doan atum sitame mesen klar et pen dolong lo la sining chi thelo ki bang jilang sitame nelitum perthe along non an sose perthe asika prek adhorom malong ani matum long nelitum sitame an sose klar et ni et pen kapaching bar dun je phan si nelitum munthi pon bom klem pon bom dam pon bor i pon bom lo athi nelitum non elitum karbi
อันนี้มันลองยองสิจิลังดำปุโรตังเตนิลิตุมฮัลโหลนี่มากิมีละสิละบางโซนนี่กิมีเป็นนิลิตุมล้านสิตามีเกลมดุนเทกลอปัจิงทูรปอนเทกลอนิลิตุมคู่กุรุสารดอนสิงฮันเซอลังลีกิจาปอนาจอยเนนอนนิลิตุมแชมพูอลังลีนอนอุทอดนางจารีปอนทุลละสิกิบางจิลังสิตามีอันสุเซละบางโซดรมกิปัจจันปอนจีละเป็นกิปักลาร์ปอนจีละเป็นนิลิตุมนี่มาตุมกับอันสุเซกจิงทูรปอนจีอพันสิตามีกิเกลมกิดำบอดอีปอนบอมละเป็นนอนนามัดนางเลตุมอพันปัจินีละนิลิตุมสิตามีปอนมาสอร์การะลงปอนมากิรับกิลงดุนนี้ลงดุนเอ็ดเอลังสิตามีสอร์การะตุมอิสิหินีนิลิตุมอันนี้มาพันสิตามีนางหลังปอนบอมละสินางเลตุมหันที่เฮกเป็นล้านสินางปัจินีดุนอีกเทกจอลการ์ดนิลิตุมเนลิจงจุงมาเกอปรังฮิซับกิลงดุนบังเกคมเฮกสิตามีนูนเกนางบาดบอมNilitum aprang ke nilitum kadu kabe nilitum central committee mate tiripi ame ya long nang kile ke kadu kabe pen mane troke pra plian be sitame non ap hibang ke non pinier ni nilitum dak ni hang ni rep abamun ke damtang bamun po asong alang li than pon lo pikep susidelo aplikep rai si lo lasi som thak thak si honi hang na thua bang mate asrom pusi nilitum chipu pula punat ko an mondir tong ba aduan tong kam lo ni labang nilitum aphan alis nang pipe lang lalo West Karbi Inglong Khiruni thana ke parlo non ovi kimiat tuma phan ki panong pon alon production ahin pen online reels ka chipati along bang pharop khora bang thongkep hari soi jangatum chipati pon rinti labang suang bong ke lang minai na ya tuma phan si ingwai pon lo labang suang bong ke cheng sia nong e ke long la ke thilang son teron la pen serving ing ti di fu lam ding road gita rong pipi di fu serang long pen premson milik lang hin pen tapison si kaduk kawe po an anong e apaning wai pon lo la pen in samjin pen mai pajut pon lo news text report northeast Inglong news Ardop nilimen ke jitarong pipi nili tupen serangong pen sipuni chrobar paglola alon production person nan teme da non our side ke make people ning arong holo youtube han teme our side ke people das ni da tekedat tame non ang de indeng thoman pa wonon lo sin ning arong holo das na kopi pen na nang tipilang din ko ni reels competition pen reels kopi reels na nun action na hedi Alun na party po ni ma. alun ken galit lo masap kang hon wala kang sai hipi ikan na kan mana na pulo mana impression paklang ang pwede acting pulo hay sibang ke di chaparjan la sun lo Tapos la inali ingdeng ito mo lo views ko an back silong pon. di ding hom ni pachu kislang ateng puti 120 views pa yung month plan na ipu pupe mo thedak bang ke views ko an ma ke only bo sinat ku hedi asi na so views ang bong masi hisab dam Pelai ko la alon production ko pitch long nili tum si ke chengsian nong e chipalong lon lo chengsi bang ke alon production handa choro le hegi di pon apon la pen nili tum khan na support atum khan ta nili ninga klong pen choro pig lo support join si nili tum bang chipakai pon iglo chengsian nong e bang masih nang itu la kopi tekepati dun masih nang itu kilo nili tum bang e reels bang chipakai don lo hello bang kang on pon hai alon production long reels commission do ku theglong lo social media lo masih nili tum bang mathalo chipakai don nang lang ku lo hai ji bang e ning matha the hai ida chipakai don lo nang support lo ani siang bong pen views bang 1 lakh dan sili rok le masih chipakai don lo non bang e hai ponik der lo nili tum si nang limen la penaligir komen nilimen bang e thelang son teron la bela bang e sarbinong inti bu na pero nang nili tum difu landing road 7 km ba pininong ilong ko kilo nang itu mana pa jur kan ini nili tum manong ilang pu certificate ado la pen tangkada suri cap Tapos nali tung views ko an back dos si kalong pon. nili tum ki hai pon views bang ke 2 lakh
2000 bom ke light bank ke 9k 9000 dan bes ni bitum supai pon iklo hala nali kan bang pani video bang non helang ke claim nili tum kang ne han mi poi siap page dole nili tum funny video claim lo ke ang support bang adolo lo posi claim don ke bang ke la poche thang sabas so bang si ke bang hilang stamela son si kang nek bom lang ara pun pan je tum on an ke bori ko funny video banai di pan Karbi lo prank si ke la sorry cap ke long don pot ke hai di join feed up imati ola ani team up ke me bela son ki bibon free pen asi ni litum free pen ke long sorry cap ke long lock ke litum ke ningarong piglo nega mi ya ken Trangke gitu anu phanta nilitum la alon production to non real commission padopon alun amen la bangke Halloween akang hon pu alun tala alun production non album su da prang po la si la solun kilo na bang po bang piamen la ke ake hype lun se bi akang sa ingipi la pen pinso abang ke sarong ki timung la si nitum non la real commission ki bi pon along 530 an contestant do lasi ning sampai lo ledakan cepat itu ke ong ajak jadi tum ningkang sampai lebih ni laso price kipi program bang ya pathe pinangan ke pathe lo si teklong lo lasi exam jin pen program bang ke jun lo ke ceng si anong ini tum 10,000 an people lo la pen second anong la bang ke 5,000 people lo la pen third anong bang ke ni tum 2500 people no lapen nitum da consolation prize people ke sing ako ke padote bon sta me nilitum la video bang lang miyong ong mat nitum 5 an bang ke pider lo lapen consolation prize pan nilitum ningang sampen 1500 an ke bajir dun lo lasi nili la so alon production no nili magazine director lo lasi sorry managing director di Sila banyak katipu posining kela hai. Alam prasara nelang ne that arpu gitu lah ke managing manager si that claim lo lah si lapu pinidar itu chief guest hang kon bupik